अब आतंकियों की बची खुची जमीन को भी मिट्टी में मिलाने का समय आ गया है। Jotono no khulumbaikha rangchakni takhuk tei bukhuksong, belaino uanamasingcha koktwma kasawi phaikha. Omo wngkha lai thangnai April 22 tarik salmario Jammu Kashmirni Pahalgamo chini Bharat hakotorni bororok 26 jona Pakistani terrorist rok bai kogwi bwtharjakmani. Phiyaba o 26 jona Pakistani terrorist rok bai bwtharjakmani siminno chini Bharat hakotorni Prime Minister ni bwkhao belai kheno kha dujak. O 26 jona bwtharjakmani aboni bodla action to action naharnani bagwi chini Bharat hakotorni Prime Minister ni khao belai kheno uansukjak tei belai kheno kosom chajak. Phiyaba omo hai kheno bini uansukmung tei bini action to action naharna hinwi jeta uansugwi tongmani, o uansukmung tini lai thangnai horono o uansukmungno bo phunugwi rwkha lukurokno. Tamni hinkhe Pakistani terrorist rokni noita tongthai gati hai khe ba camp omorokno chini India ni bolwan soinik rok missile sarogwi o Pakistani terrorist rokni noita gati hai khe ba borokni tongma camp no ekdom missile ni bising, missile sarogwi uri sarwi rikha khapani takhuk tei bukhuksong. Belai kheno uanamasingcha tei belai kheno kirimasingcha. Tamni hinkhe chini Bharat hakotorni thangnai April 22 tarigo chini o Bharat hakotorni bororok Pakistani terrorist rok bai bwtharjakmani, guli kokjakmani, omoni jorani simino chini Bharat hakotorni Prime Minister ni bwkhao belai kheno kha dujak. Oboni bodla action to action naharnani hinwi bo uansukjak, hai khe ba swmai tangjak. Phiyaba o swmaino bo tini chini Bharat hakotoro pura phunugwi rwkha khapani takhuk tei bukhuksong. Belai kheno uanamasingcha Pakistani terrorist rok tongmani noita gati, noita camp no pura chini Bharat hakotorni soinik rok thangwi, army rok thangwi, missile sarogwi jotono duphung sarwi pura hor jwlai jwlai khai bebakno finish ha bai misiwi rikha khapani takhuk tei bukhuksong. Hingkhe phaidi o mangpili rokno norokno kisa phunukgana. ये नुकसान, ये 9 नंबर। ये मस्जिद, मस्जिद तैयबा, मरकज उम्मुल कुरा के अंदर ये नुकसान है। Hingkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, norok chini o Bharat hakotorno bwswk hamjagwi tong tei bwswk support khlai tong, norok o comment box o comment khaiwi sahornani ta pokdi. Hingkhe tinini video orono ang mwthakha, norok sal brum brumno o channel bai kwrwngwi tongdi, ang norokni bagwi sal brum brumno kwtal kwtal update, kwtal kwtal koktwmarok norokni bagwi tubui phainai. Jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi, tinini bagwi amswkno, jotonono khulumbaikha.